Soraarnerussutisiassanik katersisussaatitaanermik Naalakkersuisut atorunnaarsitsinnissaat qularnarmat illuatungiliuttunit pakatsissutigineqarpoq. Nammineq kajumissutsimut allanngornissaanik piareersimanissaat naatsorsuutigigaluarakku. Taannali ajoraluartumik aamma pakatsissutigaara kagullugu akissutaat. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissallutigu Qanorooq marlunngornermi juunip pingajuanni aallartippoq, isiginnaarluarisi. Angut inersimasoq meeqqallu marluk Narsamiit Qassimiunut umiatsiaaqqamik ammaannartumik ippassaq aallarnermik kingorna maqaasineqarput. Politiit ujaasinerat Ussissumik pujornerata ajornarnerulersippaa. Umiatsiaaraq ammaannartoq Narsamiit Qassimiunut ingerlaartoq ippassaq unnuaq qeqqata missaani maqaasineqartoq nalunaarutigineqarpoq. Umiatsiaaqqamiittut tassaapput angut inersimasoq meeqqallu marluk. Umiatsiamiittunut qanigisaasut politiinut ippassaq unnuaq qeqqanut qiteqqutingajalersoq nalunaarutiginnipput. Kajumissutsiminnik ikiuuttut unnuaq naallugu umiatsiaaqqamik ujaaseqataapput, sumiiffiulli Ussissumik pujormat ujaasineq ajornakusoortippaa. Maqaasineqartut suli tusarfigineqanngillat. Politiit kiisalu upalungaarsimasut saarimik annaasiniarniarlutik erseqqarinnerulernissaa utaqqimaarpaat. Pisoq malinnaavigeqqissaarparput qaqugulu Putsup qangattarnissaanut DMI alaatsinaapparput, Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Karl Sverre KNR-imut oqarpoq. Ujaasineq sumut killinnersoq politiinut ualilluinnartoq paasiniaraluarparput, qanoruulli suliarineqarnerani politiit suli nutaanik paasissutissaateqanngillat. Soraarnerussutisiassanik katersisussaatitaanermik Naalakkersuisut atorunnaarsitsinissaat qularnarmat illuatungiliuttuni Naleqqap siulittaasua pakatsivoq. Soraarnerussutisiassanik katersisussaatitaanerup atorunnaarsinneqarnissaa Demokraatit upernaaq qineqqusaarutigaat. Pinngitsaaliilluni utoqqalinersianik katersisussaatitaaneq unitsissuarput. Katersisussaatitaanerlu unitsinneqassanersoq Naleqqap siulittaasuata Pele Brobergip paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqaatigisaa maanna akineqarpoq. Naalakkersuisoqatigiit soraarnerussutisiaqartitsinermik aaqqissuussinermik aallartitsissasut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisup Múte Bourup Egedep Pele Brobergimut akissutaani ilaatigut allaqqavoq. Soraarnerussutisiassanilli katersisussaatitaanerup atorunnaarsinneqalinnginnera pakatsissutaavoq. Nammineq kajumissutsimut allanngornissaanik piareersimanissaat naatsorsuutigigaluarakku. Taannali ajoraluartumik aamma pakatsissutigaara kagullugu akissutaat. Naalakkersuisut soraarnerussutisiat pillugit aaqqissuusseqqinnissaminnut suleqatigiissitamik pilersitsereerpata suleqatigiissitap innersuussutai toqqammavigalugit politikkikkut isumaqatigiittoqassasoq Naalakkersuisut Inatsisartunut ilaasortamut akissumminni aamma allapput. Nalorninartortaqanngilaq, suleqatigiissitamik pilersitsisoqartariaqanngilaq, politikkikkut aalajangernissaq amigaatigineqartoq. Aaqqissuussinerup pinngitsaaliissummik ingerlanera atorunnaassasoq Demokraatit naalakkersuisullu maanna siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip upernaaq qineqqusaarutigaa. Ullumikkut inuppassuit sulisartuuguit, aalisartuaraanguit, inuussutissarsiortuuguit, aningaasat ulluinnarni atorfissaqartitatit ajoraluartumik tigusinnaanngilatit. Pinngitsaaliilluni inuiaat taama pillugit akuersaarneqarsinnaanngilaq. Qineqqusaarulli naalakkersuisuni suliarineqanngitsoq naalakkersuisullu atorfilittaminnit aqunneqartut illuatungiliuttut siuttuat isumaqarpoq. Attannguinianngilagut, nikisitsinianngilagut, atorfilittanik nunarput aqunneqassaaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen qineqqusaarnermini neriorsuutini pillugu KNR-imit apersorneqarumanngilaq. Taassuma aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisumut Múte Bourup Egedemut innersuussivoq. Angut 37-nik ukiulik Sisimiuneersoq nukappiaqqanut ukiukitsunut kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliortarnermi kingorna paarineqartussanngorlugu Qeqqata Eqqartuussiviani pineqaatissinneqarpoq. Taama Kalaallit Nunaanni unnerluussisussaatitaasut inoqatinut attaveqatigiittarfikkut Exikkut allapput. Eqqartuussivik naapertorlugu kannguttaatsuliorneri 2021-miit 2024-mut pipput. Pinerlinneqartut ilai nukappiaraapput 13-iniit 17-it tikillugit ukiullit. Unnerluussut Sermitsiap allagaatinik takunnissinnaatitaanermut pissarsiaa malillugu angut pisunut katillugit 66-inut unnerluunneqarpoq. Unnerluussut naapertorlugu suliami nukappiaqqat 11-it innarlerneqarput. Unnerluunneqartup kannguttaatsuliornermini amerlasuuni assiliissut toqqoqqasoq atortarsimagaa unnerluussummi allaqqavoq. Immiussat tamakkerlugit politiinit arsaarinnissutigineqarput. Angutip eqqartuussut suliareqqitassanngortissimagaa unnerluussisussaatitaasut Eximi allapput. Our key challenge is how to preserve Franskit præsidentiata Emmanuel Macronip nunarput aasamut tikeraarniarpaa. Taama Sermitsiaq tusarfinnit tutsuiginartunit arlalinnit tusagaqarpoq. Nunatsinnut tikeraartoqarnissamik qaaqqussutip tigulluarneqarnera nunanut allanut naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip uppernarsarpaa. Nunanut allanut naalakkersuisoq maajimi Frankrigimut tikeraarnermini nunatsinnut tikeraarnissamut qaaqqusissut tunniuppaa. USA-p præsidentiata Donald Trumpip nunarput aqulerniarlugu sakkutuulersornissanilu mattutinngikkini piffinni arlalinni oqaatigisarpaa. Tassungalu tunngatillugu kunngeqarfik Danmarki qinnuiginnissappat Frankrig Kalaallit Nunaannut sakkutuuliinissaminut piareersimasoq Frankrigimit oqaatigineqarpoq. Emmanuel Macronip tikeraarnissaa suli pilersaarusiorneqarmat angalaneq pisortatigoortoq suli taamaatiinnarneqarsinnaasoq kinguartinneqarsinnaasorluunniit Sermitsiaq AG allappoq. Nunani allanit nutaarsiassani siullermik kaasaliassaagut, Thailandimili pisut aamma takusaqarfigiumaarpagut. Gazap kujataani illoqarfiup Rafahp eqqaani ikiorsiissutinik agguaassisoqaleruttornerani inuit 27 ullumi toqutaasut 90-inillu ikinnerunngitsut ikiligaasut Gazami peqqissutsimut naalakkersuisoqarfik paasissutissiivoq. Israelimiunit Amerikamiunillu tapersersorneqartup Gaza Humanitarian Foundationip ikiorsiissutinik agguaassinerani toqutaasoqarluni. Nutaarsiassaqartitsivik DR taama allaaserisaqarpoq. Gazami inuppassuit nerisassaqarumallutik ikiorsiissutinik aallertariaqartarput. المعكرونة من على الأرض، هيها. Ikiorsiissutinilli agguaassisoqarnerani toqutaasoqarnera siullermiilinngilaq. Pingajussaa taama pisoqartoq nalunaarutigineqarmat. Nuuk Pride juunip 28-ani nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaanni ingerlanneqassaaq. Nunani tamalaani suiaaqatiminoortut allallu LGBTQ+-it tapersersorniarlugit, nalliuttorsiutiginiarlugit qaammarsaaniarlunilu juunimi Pride-ertitsisoqartarpoq. Aajukulu Thailandimi illoqarfissuarmi Bangkokimi sapaatiummat Pride-ertut. Just so important for me to be here because I feel like I'm proud of, like, my identity and who I am and, like. Maaniinnissara uannut pingaaruteqartorujussuuvoq. Kinaassuserami tulluusimaarutigaara aamma imminnut akuerisut akornanniinnissara pingaartippara. Misigisimavunga ammasuunissara kinaassuseralu pillugu unneqqarinnissara uannut pingaaruteqartoq. Thailandimi ukiut tamaasa Pride-ertoqartarpoq. Thailandimilu ministeriuneq Pride-ertoqarnerani oqalugiarpoq. ปีนี้นะคะ เป็นปีหนึ่งที่น่าภูมิใจมากๆ เพราะว่ากฎหมายของสมรสเท่าเทียมเรา Tulluusimaarutigaara suiaaqatigiit katissinnaalernerannut inatsit ukioq manna atuutilersinneqarmat. Thailand aamma Thailandimiut tulluusimaarutigisorujussuuakka. Qitilluni isiginnaagassiaq Whiteout Sara Aviaja Hamikennimit aaqqissorneqarnikoq Danmarkimi isiginnaartitsisartut nersornaataat Årets Rømer 2025-mi suliarilluagaanerpaatut toqqagaavoq. Og prisen for årets danseforestilling går til Whiteout. Årets Rømer majip 31-ani ingerlanneqarpoq. Tassani Sara Aviaja Hamikennip ilitsersuisuulluni qitinnermik isiginnaagassiaa Whiteout suliarilluagaanerpaatut toqqarneqarluni. Sara Aviaja Hamiken qitinnermik ilitsersuisuuvoq. Taassuma qitilluni isiginnaagassiaq Whiteout aaqqissorpaa ilitsersuisuuffigalugulu. Ja, wow. Tusind, tusind tak til Rømert-komiteen for. Ah, det er vildt. Det havde jeg ikke regnet med overhovedet. Ingasaqaaq. Ilimagisimanngikkaluarpara. Innersuunneqartut allat kusanartorujussuarmik suliaapput, aamma ilimagisimanngikkaluarparaluunniit innersuunneqarnissarput. Taava Rømertinnannerput annertoorujussuuvoq. Imaannarluni ilumoorpa. Er det nu i virkeligheden virkelig. Velkommen til Rømert prisuddeling anno 2025. The Unplugged version! Rømerti tassaavoq Danmarkimi isiginnaartitsinerup silarsuaani nersornaasiisartut. Ukioq manna isiginnaartitsilluarnerpaat, isiginnaagassiaq torrallataq. Isiginnaagassiap sumut tunngasuunera ilitsersuisup ima nassuiarpaa. Whiteout handler i det store og det hele om at miste. Whiteout annaasaqarnermut tunngavoq. Inummik annaasaqarneq qanorlu qisuariartoqartarnera. Annaasaqartup misigisaaniit aallaaveqarpoq. Taavalu imminut toquttarneq sammineqarluni. Qanigisamik imminut toqunnikkut annaasaqarnerup qanoq innera. På, hvordan man mister, at miste en person til selvmord. Isiginnaagassiap suliarinerani suleqataasut ilaat nunatsinneersuupput. Nunatta Isiginnaartitsisarfia isiginnaagassiamut suleqataavoq. Suleqataasummi arlallit isiginnaartitsisarfimmi aamma suleqataasarput. Qitilluni isiginnaagassiap Rømertinnannera isiginnaartitsisarfiup pisortaata nuannaarutigaa. Tulluusimaarnarsuataarpoq aamma Sara Aviaja nalunnginnatsigu qanoq suleruloornikuutiginersoq uumut isiginnaagassiamut aamma suleqatai allat. Tulluusimaarnarpoq, nuannerpoq, neriunnarlunilu aamma siunissami suleqatigeeqqikkumaartugut. Whiteout, Sara Aviaja Hammekenip ukiuni arlalinni suliaraa. Suliap ingerlanera unammillernartoqarlunilu oqilisarsimavoq. Imminut toquttarnerup samminera artornarsinnaasaraluartoq suleqatinilu oqaloqatigiissutigilluartarpaat. Isiginnaagassiarlu Danmarkimi takutinneqaqqaariarluni kingorna nunani assigiinngitsuni marlunni takutinneqarpoq. Whiteout havde premiere den 4. februar. Whiteout februaarip sisamaanni 2025 takuteqqaarneqarpoq. Taassuma kingorna Nuummi takutipparput taavalu Tórshavnimi. Maanna Sara Aviajap kisimiilluni IALANE-mi takutitsinissani piareersalereertorpaa. Aamma nunatsinni angalanissamut piareersagaqarpoq. Så kommer vi på Grønlandsturné i efteråret med Kalaallit Nunaanni isiginnaartitsilluta angalaassaagut. Meeqqanut inuusuttunullu isiginnaagassiaq atilik Speechless isiginnaartitsissutigalugu. Tunumukassaagut aamma Kitaanukassaagut, pissanganarpoq. Kalaallini Rømertinnannikoq alla tassaavoq Claes Geisler. Taanna 2019-imi isiginnaartitsillaqqinnerpaatut toqqarneqarluni. Taamaalilluta oqarsinnaanngorpugut aallakaatitassap tullia Illeq isiginnaarneqarsinnaammat, qilanaartuutitullu aallakaatitaminni sammineqartussat ilaatigut ukuupput: Kimiup ukiunik 30-nngortorsiornera, Timersoqatigiit Kattuffiata nunatsinni timimik aalatitsisarnermut tunngasunik misissuinera, nunatsinni ikuallaaveqarneq, eqqaaveqarneq kiisalu pualluttut erinarsoqatigiit pillugit ilanngutassiaqarmata. Qanorlu tamaanga naavoq silassamilli ilimasaarut takoqqaalaariartigu, unnussiorluarisi.